xyoo 1984 ntawd mas kawm ib zag xwm txheej rau ntawm peb lub zos, peb nyob rau Mws Hoos Xam, zos Roob Paj Ntoos, lawv cov Hmoob Hawj. Mas tus poj niam tau tag lub neej txoj sia, ces lawv ob peb tug lawv txawm muab coj los tu zam tau. Ces mas no thaum uas pom kev no Hmoob pub npua zom zaws ces lawv txawm los mus tshuab qeej tu siav. Tus niam yug niam tais ces zom hauv txaj, tab sis lub rooj txag ces qheb plho ncaj ncaj tuaj tus ncej tas. Ces cov Hmoob no ces lawv yog hom neeg taub hau nrau ncej tas. Ces tus niam ntsia zoov tus ntxhais, tus txiv qeej ces no yeej tshuab ntsia zoov rau tus tuag ntawd. Ua cas tshuab tshuab ib chim no has niam tuag ces tsuas muag tuaj ntsia ntsia tus ub tus no, ces laj mus rau tus ub tus no pas mas li yog 30 nas this. Tsis pom qab ua li cas lauj, yog nti kiag ces tej zaum nyab lawv kuj tso qeej tseg thiab kuj tsis nti, tab sis qhov muag ces pheej xam nws nuv rau ub rau no. Ua li no pas mas li yog 30 nas this ces mam li rov qe muag lawm. Ces lawv tshuab qeej tu siav tag ces lawv tshuab qeej nce nees tag ib tsam, ua cas Hmoob noj hmo lawm lawv tag nrho xwb, cov txiv qeej txawm tshuab qeej hmo, ua cas tos nco tib plhaw saum tsev, nce tsev mus rau saum ru tsev, taug tom ub tom no taug taug, cia li mus khoov ntshis puag tom qhov muag tsev saum nqaj ru saud, nws ntsej muag liab ploog tuaj xauj lawv. Ces lawv muab nthe nthe ces rov qab taug nqaj nthab ntawd nqaj ru ntawd los rau ntawm nruab nrab nqes rau poog sab pem lawm. Ob, ua li ntawd ces Hmoob tsis tau luag zov ib lub koj lug, ces lawv thiaj hu zej hu zos mus nrog zov. Muaj ib tug laus ces nws pw kiag rau ntawm lub qhov rooj txuas, ho dua cov laus no ces nws pw rau tod hauv plag mus rau nram qhov rooj tag. Neeg coob coob ces tus thaub laus ntawd nws siab kuj loj heev thiab nws pw kiag ntawm lub qhov rooj txuas sab hauv tsev. Tab sis ua cas pheej los qheb qhov rooj qev qoom qev qoom. Thaub laus, Ua, neeg dab, ua txaj muag cas? Tso plhuav qhov rooj tsev, ya ntxiag tom cooj qaib mas mus npov qaib quaj qis qos qis qos qis qos qaub qaub los. Hmoob tsis quav ntsej, ya ntxiag los qheb qhov rooj qev qoom qev qoom qev qoom. Thaub laus rov qab tias, Ua, neeg dab tsis txaj muag cas? Neeg no txaj muag me, ua neej ua tiag ua dab ua tiag, ntsia kiag lawm thiab. Hmo ntawd ces nws tag li ntawd os, hmo tom qab peb rov qab mus zov lub koj lub, ua cas sab pem kuj thaiv lev thaiv ntawv zoo zoo lawm, tab sis mas peb ntsia niag nplaim teeb roj av mas pheej zoo nkaus muaj ib tug neeg tshuab sab pem tuaj. Nplaim teeb no pheej qaug loo qaug loo qaug loo qaug loo ces sawv daws tias, Muaj neeg tshuab teeb pem no, teeb tu kiag lawm. Ua no ces ua mus ua los peb tseem nco qab saib ces to nco ces teeb tuag nthi koj lub, tsaus ntuj li tsaus ntuj tsis muaj fais taws li tam sim no thiab lauj koj lub. Ces nyias qw nyias, kav xwm thiaj qw phom phom thiab ho qw tawv tawv thiab lauj koj lub. Ces lawv tsis ncuab ntawd thiaj li muaj ib tug siab tawv tsawv lawm. Tus no thiaj li qe muag nti los nthe nthe, los mus txhuam kiag ntais ze kiag tau niag teeb roj av no tib tug niag miv zaum kiag ntawm niag hauv caug, ntawm niag tub tuag niag hauv caug ntsia ntsoov niag tub tuag ntsej muag. Ces tsis ncuab ntawd thiaj li hais tias, Ua cas koj tsis txaj muag cas koj yuav rawm tsoob ua luaj li na? Peb tseem nyob pawg lug no tam sim ho tsoob kiag ne. Ces niag miv cia li tib plhaw hauv pem teb nkag nplhaub niag qhov tsev tawm plaws lawm. Mas qhov no mas muaj tiag tiag, ntshai li ntshai tsis tau luag tsis tau luag hais qhov tias yog yuav tso li ntsis mas mus plaub tsib leeg tawm mus nram zoov mas thiaj tau luag tawm. Ho rov los mas koj ntsia kuv kuv ntsia koj mas sib tuav tes zwb zawv los mus tsev xwb mas thiaj tau luag. Ces hnub ntawd hmo ntawd tag li ntawd, hnub tom qab lawv kwv coj mus tshwm tshav ces tej nqaij no peb hlais rau ntawm cov laug cas tsis muaj dab tsi, tos nco poob tib thooj kas. Ces hmo ntawd hnub ntawd coj mus sam sab tag nrho. Ces cov txiv tub yeej tsis tau luag lawm, yeej tus tij laug mas nws nyob rau ib lub zos tsaub nrab rau pem tos niag tij laug. Hmo ntawd ces Hmoob tus zog dev mas tom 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 ncaj qha los rau tom lawv lub zos ib lwm tag nrho, ces tsis pom cov txiv tub lawm. Mas lawv lub zos tom ntej mas lawv hais mas dev ho tom kiag ntawd ncaj qha los ua tom peb lub zos lawm thiab ntag. Mas dev tom tom tshwm plaws tom peb lub zos ncaj qha los rau tus tij laug lub tsev ntag. Mas tus me nyuam mos tso tseg ntawd mas yeej los quaj ua lwj ua liam, tsis tau luag miv tsis tau luag miv mas sawv daws ho sawv los zov. Twb tsis muaj dab tsi los cia sawv los zov niag me nyuam ntshai niag tub tuag ntawd. Mas zaj xwm txheej no yeej muaj tiag tiag. Mas peb tib neeg nom tswv mas lawv tias tsis muaj dab, tsis muaj dab sim sim xwb mos, tsis muaj dab sim khav ntau xwb mas kawg ntsib. Mas peb Hmoob mas qhov hais tias pheej ua tshwm sim li no los mus lawm mas yeej vim yog thaum ub peb los Suav teb los mus, Suav siab phem, mas Suav muab peb tsim tsim mas thiaj li kawg los mus ua li no. Zoo caij nyoog kuv mam ho tham rau qhov tias peb Hmoob tuag muaj ib txhia pheej muaj ntsis sawv tom qhov ntxa mus ua nkham lawv, mas yeej vim yog tshwm sim pem lawm. Es zaj xwm txheej no kuv tham los mus xaus li no.